Isyon iti Diyos Ama nga man nakabalin ti amin nga namarswa iti talo nga personas nga ti pagbibiyagan isu ti langit daga kini amaadan. Ti umuna nga pinarswana isu iti langit ta isu iti trono na tapnawan makartap si asinuman nga pinarswana iti rabaw ni inadaga. Ti may kadwa nga pinarswana isu ni inadaga nga isu ti pangalaan tayo ti tarawon tayo tinaldaw-aldaw kastamot iti pangrabii. Ket iti may katlo nga pinarswana isu iti naggapu iti daga, naggapu iti panakabalin iti Dios iti daga nagbalin nga tao nga maawagan nga Dios Espiritu Santo. Dios Espiritu Santo ni amaadan ta iti sao ti ama na isu ti sao na iti kapututan na. Kastamot nga dayawag iti kadwa nga nagpamilya nga isu ni Ina Eva. Ken dayawag met iti nakaamuan tayo daytoy nga sursuro nga naggapu ti Santissimo Trinidad nga isu ni Ama Martiniano Manigilog Damagan Talusig nga nakaamuan tayo iti pakastoryan iti bagi tayo nga nagbiag diti rabaw ni inadaga. Ken dayawag met iti kadwana nga mangisuro nga isu ni Ina Marcelina Maborang Bangayan Talusig. Siak ni kabsat yo nga ni Jimmy Zamora nga taga Rizal Alicia Isabela nga dati balay ko iti Bangayan State Province del Bicol Tinyabuan. Dahito nga kabsat yo ket pagpaspasensyahan nyo ket pag-anusan nyo ta in out kay laang taga po iti panagsapol iti sumerbi iti bagi. Garod ka kabsat agyamanak iti Diyos Ama agyamanak met iti Ama Martiniano nga nakaamok na iti sursuro ken kada kayo kakabsat nga awan iti labas na ken iti nangayab tinungo ti biyang nga tumakdermet iti nadayaw nga sanguanan tayo nga isao ken isaritak met dagiti suro nga matandaan nga suro ni Ama. Idi ununana idi awan pa iti langit ken daga addan iti lawag nga dayta nga lawag nga isu dayta iti Dios Ama nga man nakabalin. Tumuna nga pinarswana isu iti langit ta isu iti trono na. Iti may kadwa nga pinarswana isu dayta ni inadaga ket ni inadaga nga nangaga kini Ama planada wenno plain ni inadaga ket kasla digudson kunana idi ni Ama ni inadaga digudson. Ket iti may katlo nga pinarswana isu dayta garud ni amaadan nagapu iti panakabalin iti Dios iti daga nagbalin nga tao. Nga isu dayta ni amaadan nga isu dayta met ti agdan tayo nga agturong sa dilangit. Adan tinagan na ta isu iti mangibaga wenno addan ti mangibaga iti sursuro na nga pagayatan na diti rabaw ni inadaga. Ket iti nangted nga adan itinagan na isu garud iti Dios Ama nga isu ti kinasasarita iti Dios ni amaadan nang tedan na iti bilbilin sursuro na nga ipakaamuna iti kapututan na kakabsat ko ida. Idi maymaysa ni amaadan dito'y rabaw ni inadaga nakita iti Dios ng malmalday malungkot kunata iti Tagalog. Ket inmando iti Dios nga agaramid iti kadwana tapno agdaliwliwa ken kadwana dito'y rabaw ni inadaga. Ket isungbat ni amaadan Ama hanak mo't man nakabalin. Anak, no anya ti pan nakabalin ko nga Ama mo kastamot kanya mga anak ko. Isugar da dyan hanga nagdudua na pan isuna iti danom nagsarming kakabsat. Nagsarming niya maadan ket aglanglangan nga 40 ni amaadan. Isu nga nangala iti daga nga isu dayjay minuldina kakabsat. Nga inikan na iti lapayag mata pinuyutan na dayta nga lapayag tapno makadengeg dayta nga mata tapno kumita pinuyutan na iti ngiwat ngagsao ket inikan na iti biyag. Ket isupay iti damdamo nga sinuruan ni amaadan isu ni Ina Eva. Taapay wen ta ti kunana anya kaditi awag ko kanyam Ama wenno kabsat. Awagan na iti kabsat ta dapat ti Ama ken ina nga makaammo kadata. Ket adda di kunana ni Ama medyo nalabsanak baset nga bendisyonan ka itinagan iti Ama ken iti Anak ken Dios Espiritu Santo. Eva itinagan mo kunana. Eva ta ibang iba sa lahat ng nilalang. Isuna iti mang representante nga ni inadaga.
nga isuna garod ket first lady umuna nga babae dito ibabaw iti lupa nga kun natay kakabsat nga isu dagiti pagkatayo nga suti damdamo nga sinuruan na ket idin adan ni ama adan ken ina Eva dito rabaw ni ina daga idi apan na in representa iti Dios ama adan ni ina Eva ket bimaba iti Dios hanga daji umulog at hanga agdan kaya nasaud man nakabalin iti Dios ket naggasat da winon isuda iti nakakita iti personal iti ama ken nagasat nga amadan kini ina Eva ta nakita dati personal iti Dios ama nga kinasarsarita na ket imbaga iti Dios ama kini amadan adan ada iti kurang na daji nga naranda dinaydayaw iti Dios ta napintas nakinis ta babae ket isudajay nga imbaga iti Dios nga dati kurang na isudajay rinibisana ni ama adan no anya aji kurang na isudajay tagbat wenno ay sugat aji rementa ti babae isudajay nangalan ni ama adan iti sangkapirik nga daga isu ti ingkabig na jay ti nga isudajay tuldi iti babae ako na tayo ket isudajayen nga binagbagaan iti Dios ama ni ama adan kini ina Eva nga timbagana Adan, Eva, usarin nyo itirimin tayo nga agpamilya, tapno adan to isuruan nyo nga agdaydayo kanyak nga amayo kunana. Idi na ibaganad da jayan, napanan iti jay. Nagpangatan sa dilangit, iti Diyos kat amo tayo nga man nakabalinday ta. Ket idin duwadan ni ama adan kini ina Eva dito rabaw ni ina daga, kakabsat ko ida, ket paraiso pa lang ni dito paraiso pa lang idi kunana. Tapay ta paraiso pa lang idinunana, buhen kada ni amadang kini ina Eva nga agdaydayaw iti Dios ama kastamet kini ina daga. Ket nagpaspasyar daga ro dito rabaw ni ina daga. Ti manunga tawan 15 years kakabsat. 15 years nga nagpaspasyar dali rabaw ni ina daga. Ket ijay moten 15 years ijay damutten nga idi umisbo ni ama adan nakita na ni ina Eva nga sobra iti nagawaran ti isbuna. Isudaji ko na ni ina Eva na adan apay ta kurang mati apay ta sobra ati nagawaran iti isbog idi misbo met ni ina Eva nakita na bet na kurang isu aja nalagit da iti mandar iti amada nga ni ina Eva kurang ni ama adan ket sobra aja nagtinulong da di ko natin nga love making ket isudajay ko na tayo nga gapu iti pamunagdag iti panagragsak na ni ama adan isudajay nang natilmon ajay katay na wino iti prana isu nga dati Adam's apple ket ina Eva iti pamunagdag met iti panagragsak na isudajay ko na tayo nga sikog first love aji ko na tayo nga first love aji sikog kakabsat ko ida ket garod idinalpas da dajayan nga narabi so dadyo mabaindan nga kunata nga dadjirimintada pangaranid iti tao isu dajay nga nagtati ken nagbagda tamo tayo mga amadan ket mapaadda na wenno adaw panakabalin na so nagbaag ken nagtati da kakabsat garod iti anak ni ama adan kini ina Eva dito rabaw ni ina daga 8 upat nga babae, upat nga lalaki. Nga anya kadi iti pamanagnak nga 8. Adi rayos iti lawag, will of flag, watawat. Ken ita ni paradise, bilangin iti rayos na 8 ata iti simbolo, iti apo iti Dios ama kakabsat. Kuida. Ket may simbolo mat iti ima tayong kakabsat. Dati upat nga lalaki, upat nga babae ni amadang kini ina Eva, ket dagito iti suruan ni amadang kini ina Eva, nga agdaydayaw kini ina daga kastamot iti Dios ama. Ket idin naglabas iti adu nga tawan. Ket idin agpamilyada dagitoyan nga aga-asawa, iti pamilyada ket nagpamilya, iti pamilyada ket nagpamilya, ingana ti pamilyada nagpamilya, ingana umadu iti tattao kakabsat ko ida. Idi nagadadon iti tattao papatsyen da pay lang winumamati da pay lang kini ama adan nga agsuro iti suro na dito irabaw ni inadaga iti suro ti ama na dito irabaw ni inadaga tagno anya dawaton da may paay winumay gapu ti panagtungpal dati pagawtan na dito irabaw ni inadaga
Ket iti naglabas manen iti adu nga tawan. Ket may bendisyonan iti talino ken siriddan. Ket isu dadyayen nga iti dalan nga sursuruten da ikaniwas dan. Isu di kunana ni Ama Adan kanyadan. Haan nga dagita iti aramidin nyo padanunin nyo ti 1,000 nga taon ko ket biag nga agnanayon. Dadya ti dawdawat ni Ama Adan kanyada idi. Ket naglabas manen ti adu nga tawen. Kagapo iti talino ken siriddan sabalin ti aramiden dan. Ket isu dadya bagana ni Ama Adan kanyada manen nga hanga dagita iti aramiden wenno iya purayo. Padanunin nyo ti 1,000 nga taon ko bihag nga agnanayon. Takukuhayon tungo lang dagita kunana. Ket anya iti suro ni Ama Adan na Diyosan may parbeng iti Dios. Ket idi nakaadal dan tumatatalino dan tanay bendisyon talino ken sirid dan. Ket iti talino kuma ket usarenda iti may parbeng iti Dios ngem haan ta isu pinangnato dakin ni Ama Adan. Taapay tay di ilinyado dan dibistidan isu di ko na ni Ama nga nang dahil sa baro naging marupok ang mga tao. Tati ibagada kin ni Ama Adan Diyos ka nga Diyos kunada. Awambot lang langam awan disiplinam kunada. Diyos ka nga Diyos awan langam awan iti itsuram awan disiplinam kunada. Kin ni Ama Adan ta isuda idi di ilinyado dan kaya nasawan nakakurbata, naka-Amerikano, nakapantalon, nakasapatos ket awanan iti nang ikwintaan dan ni Ama Adan ngagsuro iti Ama na isu adi nga ayam amin nga tao ko ni Ama hayop na nga ta hanga tungpal ti 10 nga bilin ken disiplina kabsat. Ket isu ajayen nga madanagan ni Ina Eva. Nga ti kunana Adan hamo nga ipapilit iti suro kanyadan. Kasa no akton no awangkan kunana ta agdanan. Tadadya aramidin da kanyana. Ket kunani Ama Adan hangka nga agdanan kada ti Ama ken Ina makaammo kadata. Ket isu dadyayen nga 800 ti taon na ni Ina Eva indawat nan ket nagpukaw iti rabaw ni Ina Daga. 800 nagpukaw ni Ina Eva. Ket ni Ama Adan intultuloy na lata iti nangyadal iti sursuro nga pagayatan iti Dios wenno iti Ama na. Ket adapay da ginagdamag kakabsat kini Ama Adan nga di adal nga matalino nga ti kunana ipakitam iti amam nga ibagbagam 3-4 ka kuna dagiti tao kanyana nga di adal matalino. Ket anya ti kuna ni Ama Adan kanyana kanyada hangkay nga agapura wenno agganap nga makakita iti Ama. Tanong lang nakita yun iti nga personalan nakita yun iti Ama tati Ama ken siya ket maymaysa kunana. Ket iti nagmaymaysa kabsat dagiti sursuro. Isugarod dagiti kunata yung amang personal adda iti may katlo nga persona tamang personal iti Ama ken Ina. Timmakder ni Ama Adan gapu tadda Ama. Kanyana ken Ina nga nagapu iti bagina ken ni Ina Daga. Nga imbaga nang adda nagkaudan na so ti Ama ken Ina. Ket isu dadyayen nga may sapay nga handa nga patsen ni Ama Adan isu dadya ragsak kakabsat. Ta idi ti aramiden dagiti kapututan ni Ama Adan idin unana agsisinukat dati asawa mabalindag sinukat ingga nagpaaduda iti asawa may sapay ading handa nga patsen ni Ama Adan tadadi pagragsakan da iti kaya da tadadi kuna ni Ama idi nga one is enough. No may maysa ti Dios may maysa ti puso may maysa ti asawa mo wenno iti one mission, one station, may sa pag-istasyon ng katubsa. Dajay may sapay, dajay nga handa nga patsyan ni Ama Adan nga po dajay ragsak. Ket iti 934, bigladang handa nga mamating ken kayat da nga dadaelen ng pukawan dito rabaw ni Ina Daga ni Ama Adan. Isu dajayen nga imbaga ni Ama Adan nga idi kaya da nga dadaelen ken pukawan tadaji galagda di ugali da di adal da iti may saknap
Ket anya tinsa uni amadan kanyada. Kunana nga imbaga umayak kada kayo itinagan iti amak handak inawat. Sige ipalubos ko amin nga kayat yo diti rabaw ni nadaga pankitaat. Numay salakan yung tumo lang iti bagyo. Banang kayon to nga marigrigat kayon to kunana. Pagdidigusin yun to iti darayo. Pag-aapaan yung tupay itinagan ko kunana. Ken mapanak to ti isla nga mga awat itinagan ko. Agpukaw dayto nga personal. Ngem haan nga dayto yan nga personal. Ngem kidi anak ton iti maysang babae nga kapadayo. Dagita iti nangagakini ama kakabsat. Isuda jayen nga bigla nga nagguruod. Nagsikngat, nagkimat, nagtudo, naggunggunid kimi inadaga. Kit nakigtot iti tao, iti palagguruod na nga dajay ket nagsabay-sabay. Isu di pinakakigtot da isumutten iti naggapuan iti nagduduma nga langwahe tayo kakabsat. Tayo iti pagsasao din una na international language. Anya dayta Latin kakabsat. Iti una na. Iti pagsasao may sa iti Dios. Iti pa nagguruod na ata dadyo ko na ni ama nga big sound. Timak iti Dios ko na. Dayta iti pamaneknek iti Dios ket darajay langit iti trono na. Iti pamaneknek pa nga iti Dios nga darajay langit iti trono na. Tanog kararag ka, tumangad ka, ken iti kararag nga amami nga sa dilangit. Ket sakbay nga magayo iti personal ni ama kadatayo adda pa iti pamaneknek iti Dios ket darajay langit iti trono na isuda di kunana ni ama 1 2 c. 1 isuda di may sa nga Dios, 2 isugarod iti papantay kini ama kini ina nga ilawlawag da iti may sa nga Dios nga namarswa iti talo personas nga pagbibiyagan kayo. Ket iti pinagsikmit na ni ama ay pinagsikmit na simbolo iti basol nga kuna ni ama. Tay din una na suluminti nga lawag. Kampana iti mangga nga pagibisan dati ang daw. Tay di una na nga kuna ni ama hanga na pudot. Katamtaman iti klema na hanga na lamis hanga na pudot. Ket ag kampana agtaod sa dilangit no nagbatingting iti 24 nga kampana 24 nga batingting may nga aldaw dagiti iti pagitibisan da idi kakabsat ngadang gagak kini ama ket nagudwa iti aldaw gapo iti panagdudwa da kini amadan dosi iti lawag dosi met iti rabi iti oras na kabsat. Garod iti panagkimat na insinyal na inperma na iti balitok nga agsubli kakabsat. Ket iti sudajayen iti kabigatan na dagijay nga mangdadaal ka kini ama Adan ket indawat na paylaeng ni ama Adan kanyada nga ore kas jay inaramid da in kuana lata dadyo ko nata yung love your enemy inayat na lata dagiti mangbusor wenno mangdadaal kanya na nya ti kunana ama pakawan ng isuda ta saan damo tinararamid da imbagsyak nga anak mo amu ka ket isuda jayan nga iti tattao inted na iti pamakawan ken waya-waya iti tattao ket isuda jay nga ada boses nga nangnegdar dagijay nangdadaal ka na tumbatay di nagungged kunana iti boses nga susi kunani brother William nga iti nagsao kanya da isu iti Dios Ama. Tati kunana kitain nyo dagiti tao nga kaya yung dadaulen ken pukawan ket awanen. Ijay dan nga namati nga ni ama Adan ket anak iti Dios. Anak iti Dios. Isu dajayen nga manunga tawen tano magunundan iti biagag na 66 kiti jay damutten nga damdamo nga nagaramid iti kararag nga amami nga datang sa dilangit. Ta idi 1,000 nagaramid dati libro Biblia. Idi 1,000. Kiti idi 1,001 yung spirida nga kuna ni ama iti libro Biblia dito buong mundo. Idi 1,001 iti libro Biblia. Kiti idin isuda garudan iti agturay. Isuda jayen nga iti Prince of the World nga isudaytan ni ama Adan inaramid da nga prinsipyo nga nagaramid dati munisipyo nga iti damdamo nga nagaramid iti batas isudaytan ni Judas
nga taga-Amerika. Ngay so dadyo ko ni ama nga United States very commit mistake he adapt money only. Iso dadyo ni kabil iti kwarta, iti Amerika kay in God we trust. Inatrasanda iti Diyos dati iti Diyos da kwarta nga kuna ni ama. Iso dadyo money is the root of evil. Money talk money move, everything is okay nga kuna ni ama. Ket iso dadyo nga nagpatagal dati Capitol ngay sudayta iti pagsapulan ti Episyo suday ko na Jack and Jill kin up of hill ko na tanang high hill dagi agtatrabaho jay Episyo ket adda dajay iti isudan iti nagkuan kunanan ni ama na ni Judas Garod iti nga taga-Amerika iso tinagaramid ibatas ket iti puli nga iti nagapuanan inaramid da nga politiko nga kuna ni ama nga iso dayay nga pumalalo nga rimigat iti tattao tari nigriga da nagapuanan ken rimigat iti tattao gapu iti politiko nga kuna ni ama nga iti politiko metten iso dayta iti nagapuanan iti gobyerno nga iti sa una ni ama nga nangigat nga iti gobyerno mamagulo sa mga tao nga kunana abogado gago Dr. Poison nga kunana ni ama maibagat Presidente Inosente ngam maipaliwanag ko kapsa ta gobyerno mamagulo sa mga tao kunana ta isuda iti nang paupen iti aglako ti arak sigarilyo sugal aming hang may parbang tirabaw ni inadaga ay sudagan ng gobyerno abogado gago kunan ni ama tano aghiring ti mayaman kung pobre mangabak di mayaman tabayadan na kada kwarta na ilako na isungahan nga amin nga naikulong nga kunan ni ama ket adabasol na naikulong tao kwarta na nga kunan ni ama yan ang nagakapabsa Dr. Poison kunanan ni ama ta makisayan da tao kurangan dala nga rudon agbayad pa nga nangigat ni ama nuhang may kumbini daji agas kunanan ni ama daji bagi iti mapuison Presidente Inosente nga kunan ni ama ta idi agngayangay nga lumaban nga presidente dahiti lumaban nga presidente idi nangabak binutusan ti Inosente napan ti nagduduma nga bansa ket inyutangnan iti tao nga kunada ti Pilipinas ore uding pa lang da utangnan ari di tiyang ni inang na da utangnan ngem ti kunanan ni ama iti pudpudno nga utang tayo yung utang ng bayan isu ti sante panakamo iti talo nga personas nga pagbibiyagan tayo kakabsat uida ket iti isudan ti naggobyerno iso dadya ko na lang nga itinaited nga gloria diti rabaw ni inadaga inaramid da nga rukib iti pagtakawan apay inigusyo da iti tao kun ata no mayanak dagi tao iparehistrom kwarta ento nagpabunyag kwarta ento nagpakasar ken uray ito mamatay apay uray dadya simenteryo lang nga rudan basta danagan na dyan pagkwartaan di papadi ata iso nga negosyo da iti tao. May kadwa nga negosyo da iso da ita ni inadaga. Nga iso da ita nagaramid ti gobyerno iti titulo ket kukuanan iti daga mailako da pa yan. Naglawag med nga sa una ni ama pinarsuanan ni inadaga nga pagjanan iti tao nga agadal ken agtungpal ti pagayatan na dito rabaw ni inadaga. Kaawan iti kukuha tayo, kaapay, salunat, angis tayo ken bagi tayo, hantay tayo nga kukuha kakabsat. Nga madamot iti kukuha tayo tata, nga kanya iti Diyos. Anya dajay, basol. Ket inegosyo daw pay iti danom. Nagarami dati mineral water, ice buko, magatdam, ta iti magatdam nga nangkinama, abaken ina. Nagarami dati irrigation, kung malalo nga rimigat iti tao, trabaho, oray rabi. Ken inegosyo da pay iti angin nagrami dati oxygen electric fan air condition iti air condition nga ko ni ama ket ti air ti angis tayo ti condition na tanong nanayon dayta nga biag kada tayo sudi panangtungpal tayo ti 10 nga bilin inegosyo da pay ti lawag anya da jay nagrami dati solar system inegosyo da pay iti nagan sao bagi iti Dios. Tamo tayo nga imadu iti relihiyon gapo iti tao gapo iti
Kuwarta kakabsat. Ta kayarigan na idi kada tayo naalilaw tayo nga simumulagat. Kasla taldengan tayo paspasor tayo idin unana. Ta nagdaydayaw tayo dagiti nakitikitan nga kay kayo. Napan tayo iti simbaan nga kuna tayong balay iti Dios. Iti pudpudno nga balay iti Dios nga sa uni ama ti bagi tayo. Tauray niya pagkararagan tayo, ayan nalata, tugot-tugot tayo. So dahil ito the temple of the King, Church of God, balay iti Diyos, dahil bagi tayo nakusap. Kat, ang insuro da pa nga iti libro Biblia, kat sa sao iti Diyos. Kat sao ni Ama, iti libro Biblia, duwa ti pakistorya na pudno kan ulbod. Dagi jay pudno sao ni Ama, ing copyright da. Panay ko mga right, pinaglaok dati right or wrong. Kaya ti sudajayin, nga idi awanan ni Ama Adan, dito irabaw ni Nadaga, awanan ti maestro, awanan ti mangisuro, tanak po garo ng kakapsal. Kasi sinukatanday ti binayadan nga adal. Nga iti maestra kun maestro, nga kuna ni Ama, entremes, tanagisuro dati pakilabod, ugali kan ulbod, panagdudwa, isudajay, how many hours in one day, kung naga 24 hours, mabaling ko man day and night. One day, 12 lang ko man. Nung pinagkuha natin day and night, ay ka 24 hours. Ibagada man nga iti ko natin maestra nga, write in your name in the blackboard. Kikitaan tayo nga green board, blackboard ko nada mo. Adaman na ko nada, nga kwa. This is akit, ko na naaji nga papel, nga ikwa na. Ay ko papel, this is a draw of kit ko na kuma. Kanto na drawing lang. Kaya daman ibagadang take your seat ko. Ada kiti take your seat ka. Sino bagkatang. Hindi tugaw mo. Take your seat. Sit down. Kung anak ko na dyan. Kakabsat. Kaya ibagada manan nga iti naggapuan iti tao iti binayadan nga adal sunggo ko nada. Tada tayo kat nagadal tayo. Di ba sister? Tayo bagada nga iti naggapuan iti tao kat sunggaw. Kanakalawag mo nga ni amadal kadi na iba iti naggapuanan tayo. Dahil tati suro iti adal nga binayadan. Kaya kabsat. Kat idin agbasulan iti tattao. Agbasulan Taawan ng gabda amadan pagka panay pagbasulan ti aramid dali ti rabaw ni nadagan. Kat makarit nadamutan iti kwa. Iti sakit. Kat isakbay nga ituloy ko ajay. Kat iti garod. Nag-iti adal nga binayadan, suro ti maestra kun maestro, dapat na isuro da nga do ni pasulati do. Naging tarantado, mga tao dito rabaw ni inadaga, tanang ipatan ti haydo ken lodo. Tati haydo iso ti Diyos Ama, lodo ni inadaga. Ket iso dajayan nga ti amulang iti tao ken dudo. Naging matigas ang ulo ng tao dahil sa ijin kuto-kuto. Ti kaya na sa ijin kuto-kuto, kwarta. Tadi kapamparunutan tayo, panay nga kwarta, nakasaan tayo karon di kwarta. Kati ko na ni Ama, the first of all nga kapamparunutan tayo, so luminti Diyos. No other else in your mind, except God, undi nga ko na ni Ama. So nga pimalalo, ko na nga timbangkan, iti ulo, iti tao. Gapo iti nakasuratan, iti sangapulo nga bilin, na dahito, iti naisurat iti siminto, bato. So kung malalo nga timbangkan ti ulo iti tao. Kati dahil iti duwang taping nga bato, simbol niya madang kininaiba, nga nangyag kini Amo Martiniano. Kahit nakasuratan na pa iti sa nga pula bilin, na di kayo, diba? Kay kayo. Marmol. Isudadjay. Ngang tipudpudno nga nakasuratan iti sa nga pulo nga bilin, darat ti bagi tayo kakabsat. Garot ituloy ko na dyan baktatay. Pag na nagtawa. Idi nagbasol dan, makariknadan iti sakit, di ba? Isudadya ko na ni Brother William, nga naggapuan iti patay. Iti naggapuan garo iti patay kakabsat, gapu iti basol. Apay ta basol, pinabasol dan ni Ama Adan, kinina iba. Naggapuan iti basol, kuna namanan, naggapu iti ulbod. Ulbod. Apay ta ulbod? Inululbudan da ni Ama Adan tanay surat iti libro Biblia nga pinagbasol da isu dayta iti sinuso tinawid tayo nga pagbasulan kakabsat. Kay isu dayta met umuna nga mensahe ni Ama kada tayo nga hanga nagbasol iti naggapuanan. Ket naggapuan iti ulbod isu dayjay adal. Tanun ni maestra ken maestro naggapuanan na adal met lang. Ket dayta nga adal nga naggapuanan ket
amuyo iti kunana ni ama iti puon ken ramot iti panagsurada ngagsuro ni amadan nagaji sa una nga kuna ni ama nga kwa anya iti puon ken ramot iti panagsurada iti pinagsuro ni amadan idin unana adal nga binayadan tinangigan ni kini ama kaapay ta iso ti inadal da plinanuda nga nagtuloy-tuloy nga ta isuda dyan kakapsa nga tinawid tayo isuda dyan ko na naman ni Sister Grace nga amot ti natulad ko nga baso kanya da sa lugsod ko magkanya na nagadal ka kadi ko naknirabe won dayay kuna iti tuloy ko idin na di nakaadal ket naggapuan iti adal isuda di ko natay mga kwarta iti kwarta isu hangga makaadal na ang kwarta isuda di ko natay mga apay ta kwarta ta inlako dagaron iti Dios da naggapuan iti kwarta ko na ni ama naggapu iti scientist nagapuan ti scientist ko na ta handa nakatiis tama lang nga tawanan 66 isuda di nga dinarunda kinundinada kaya nga pukawon dadailan ta isudan iti ag gobyerno uno agari iti rabaw ni inadaga kaya nga isuda jayen nga adaga di sa una ni ama idi nga matandanak nga anya ti kabalinan iti kwarisma nga amo tayo ket aji ngay matutu tag-init aji hanga man nagtudtudo napudot ti kwarisma ngem iti sao namat ni ama iti kabalinan ti kwarisma nga kunana tao nga hanamo ti sao ken aramid na sino dagijay kunana ni ama kay su dagijay upat sino dagijay upat dagijay pormen su dagijay ni Judas Barabas Birago ken ni Satanas nga isuda iti nang suda tinang set no kasanuda nga pukawon iti suro iso di September October in out dati suro in okida November no remember awanan makaabo iti suro December dahi awanan tatayin iti suro ako nga iso dahi tamot iti ni Judas nga iso dahi ta iti abogado ni Birago may nga maestro ni Satanas may nga doktor ni Barabas may isang doktor ni Satanas may isang padi garod ni Judas taga Amerika ni Birago taga Inglaterra ket ni Barabas taga Egypt ni Satanas taga Roma ket ni Judas isu nagaron iti nagaramid iti kwarta isu adi bagtatayen nga ingabitras ket iti nagkwarkwartaan met dati Inglaterra ta inggit sa pera nga kuna ni ama nagaramid dati kumbo kasiyahan agi di ngay kumkumbo ta iti nagapuan iti Beatles ijay kwa Inglaterra ket iti Egypt nagkwarkwartaan damot ko kwa nagimbinto da iti Egypt luglugan ket iti Roma iti nagkwarkwartaan damot adi nagaramid da iti simbahan libro Biblia ken libro bulto garod ni Judas una iti nangilako iti Dios na ket ni Birago met isuna iti nangato iti Dios na ket ni Barabas may sanga dayta nga tarampas agom mangbukbuteng nga kuna ni ama mangbukbuteng ket iti Roma isu dayta garod tinangyaw awan iti pamati iti Dios nga inumbudan na kakabsat garod iti nangyari kanyada o tinangyari adda iti nagulsat nagparalyze nagigges ti bagina ken napuuran ket dagijay nga impatumag nga ugali da dito rabaw ni inaga nga isu dayta iti tinultulan tayon kakabsat ket dakkel iti pamakawan iti Dios kada tayo tahantay nga sinadya isuda sinadyada datayo nairaman tayo laeng wenno naikuyog tayo laeng kakabsat isu dakkel iti pamakawan iti Dios kada tayo kakabsat ket isuda jayen iti nagpukaw niya maadan dagiti sa una nga kunanan Baknang kayong to nga marigrigat kayo kuna ni ama. Wen ata baknang iti tao taon dagiti materialan nga naimbento da nga paglakaan iti trabaho kas kumadagiti reaper nga magrigat tayo lata gaputa aglengat tayo pa
nga mangsapol isumerbi iti bagi tayo. Ba nang iti tao ng marigat na agapu iti high pride. Apa iti high pride? Doon na tayo agapu iti tambutso ko na ni Ama. Ajay, tumulad tayo. No, niya dyan nakita tayo, tulatin tayo kung ang di naglugan, ngay suday tayo iti lalo magtrabaho tayo. Banang iti tao ng marigrigat nga po ti Sabado ken Domingo iti trabaho tayo. Amin nga tao nga kuna ni Ama dito irabaw ni na daga ti panagbiag da panay nga tinakaw kuna na istilyo nga na. Awan iti tao nga hangad katakaw. Iti panagtakaw tayo iso dayay itrabaho ti Sabado ken Domingo nga para kanyada kuma nga kanyala tayo iti tao. Iso dayay nagtatakaw amin nga tao. Ket dayay kakabsat nga idin dadya ko na nga pagdidigusan nyo iti dara iti maidigos nga dara nga kuna ni Ama adilin taapurado tayo magtrabaho iso ati dalay duro ti adi ibanag nga iti panagtrabaho tayo lang kuna ni Ama alalay lang iso dadya ko na nga work and play, live and pray, that's the way to happy and gay nga iti panagtrabaho tayo lang alalay. Kas lagay ayan tayo lang panagtrabaho. Pangururayan iti regalo iti tunggal may sa tao. Live in pray ko na nagbiag tayo tanong datig dayaw iti Diyos. That's the way to happy and gay. Kaya nasa well, no disiplinado ti panagsaw, panagneryos, panaggunay itong panagtrabaho. Iti Diyos nga da kada tayo, an-anadan na tayo magkakapsa. Kaya nga pumana day tayo. Kaya adyo ko na namanan. Nga pagdidibusan pag-aapaan yun to itinagan ko kunana iso dayayan nga imadu iti relihiyon yung mga tatay imadu iti relihiyon gapu ti kwarta gapu ti tao ta pinagsapol dan itinagan sa ubagi iti Dios ta magsisyak ni pundo kunana tamo tayo nga iti pa-founder iti relihiyon bibilyon nga kahit kadi iti Dios nga pamayanan tayo Lajan. Katin na to iti basit nga isla nga mga awag itinagan to nagasat yan ti Pilipinas. Tayo sa tinagtaudan iti silaw iti namnamang nagtaudan na ni Ama. Iti Pilipinas nga taga Isabela iti Candanon. Nga iti Isabela isugarod iti Manubela kaya rigan na nga iso iti mangiturong mangigiya iti tao iti napintas nga masakbayan. Ket isu dayay kuna tayo nga iti Cagayan, iso tinakagayan iti Suro. Taga-apa iti nakagayan iti Suro? Una tasakop iti Cagayan. Iti nangawatan na, iti Suro iti Santa Cueva. Nga napanang kaibigan man, Santa Cueva, nga nagawatan ni Ama. Nga, nga ipatakder iti promise land. Nga pagadalan iti tattao. Nga ipromisa iti bagay tayo nga agadal. Iti garod Cagayan. Sakop iti Cagayan kakabsa. Kita di ko na nga iti bandira ti sa ngalubungan isuday ta ni Ama alang nga haapay nga bandira ti sa ngalubungan ni Ama when isuna iti mangkay-kaysa iti tattao nga suruan iti maymaysa nga Dios nga namarso ti talo nga personas ken tayo pagbibiyagan. Ket kuna namanen nga agpukaw daytoy nga personal nga agsublinto daytoy nga personal nga han nga daytoy nga personal anak to ti maysa babae nga kapadayo ket nagasat ti makailasin kanya. Tati ururayan iti relihiyon, adi agsakay iti karwahe nga nakabado iti puraw ang gapu sa dilangit. Ngam ti kunan ni Ama ket awan ti mauray da nga kasdayan. Ngem addan dayay nga urayan da. Ket ni Ama ket nagsakay met iti ulat makunana. Isu jay natudwan iti mula ti tatang kininang na nga isu dayta ti inluto da kinanda nga pamigsa nga pinangaranid da kini Ama. Nga isu nagarod iti nagapu ti Santissimo Trinidad. Santissimo Trinidad isuna map of God mang personal need na kantidad ti sa una ta isuna nakamuan tayo ti talo personas nga pagbibiyagan ket ni Ama kuna tayo isu iti pudpudno nga Hesus tati kuna nang iti pudpudno nga Hesus awan ulo awan saka na anya dayta danom nga kuna ni Ama isu dadyo kuna tayo mga naipagala naipa-insulti relihiyon nga batang makulit ko na data ti batang makulit danon dayta tani bukbuk di danom tila turong-turongan na isu dayay kapsat ti sa una ni Ama nga nagagat. Tata iti
ni Ama isuna iti Kristo. Apay ta Kristo ni Ama, uwan ta nagsakripisyo. Iti talo nga tawen hanga nangan, hanga nagdigdigos, hanga nagsuksukat ayat na lang nga damay salakan ken mabati dito rabaw ni nadaga. Ket isuna garot iti manubot tayo, sinubot na tayo. Iti panang sumbot na ni Ama kada tayo, isu dagiti manggegan na nga voice of prophecy. Sao nga kinapudno nga isu dayta timpakamuna kada tayo, panang biag na kada tayo tanatay ti pamati ta pinati tay gadti muna nga nagsuro. Nga isu nga iti mamati dayto nga sursuro agdem ti pinamati na. Ngumno iti tao nga hang mamati dayto nga sursuro, patay ti pamati na. Kaapay ta patay, pinati natin ay surat ti libro nga pinagbasol na iti nagdokranan. Ken pinati da nga numatay da agungarda. Ket isu dajayan garod iti kinadda ni Ama Martiniano, ket iti kinadda tayo kini Ama Martiniano, datayo garod iti agadal ket agtungpal ti pagayatan na. Tada tayo garod iti ag-training. Tao uri no soldado ket ag-training damot. Ori impi ag-training da tayo mga gad-adal ti na Diosan ag-training tayo mata dito tayo nga nay Campo Santo tayo. Iti Campo Santo dito tanay Campo Santo tati santo lalaki santa no babae. Tada ito nga promised land, so dahito di ko na nga Youngstown, baro nga syudad, city of the new living God ko na ta, dahito ikat pagjanan dagiti syudad dagiti nasantuan nga tattao, nasanta nga tattao dahito. So dahito ko na training to be perfect. Iti kinadda diti promised land. Tayo iti kay balinan iti kinadda tayo diti promised land kakabsat. Isuda di ko na nga life and present. May pupok tayo nga mangadal ken agtungpal iti pagayatan iti Dios. Ta iti kinadda tayo ditoy uneg iti promised land. Isuda jay balbaliwan tayo dagiti mading galad, mangdalos ti panunot puso ken bagi ken mapasanto ken mapasanta tayo iti pagayatan ti Dios. Ket may pulpit tayo pay. Ta impul na ni Ama ti talo nga personas ken ti pagbibiyagan isu ti langit ken daga ay langit inadaga kini Amadan. Ket datayo garod iti mangisubli iti napukaw nga paraiso. Ta iti napukaw nga paraiso nga maisubli isu dagiti di panagkararag tayo ti alas 6 ti bigat ken alas 6 iti malem. Ubing man nga taangan man baknang ken pobre ket sangkamaysa isu dagiti same feather flock together. Nga insuro na ni Ama iti panagpri tayo nga sumango iti daya. Adita daya isu ti pagtaudan iti lawag nga dayta nga lawag nga isu ti ayat iti Dios kada tayo. Ket lawag iti ayat iti Dios kada tayo, gaputad da biag tayo, nga dayta iti ayat met iti Dios kada tayo iti tunggal maysa nga tawo isu ti biag tayo. Ket adda ti biag tayo, tapno maamuan tayo ken makita tayo nga adda ti Dios, ket amamuna tayo met iti Dios. Gapu ti panagtungpal tayo ti pagayatan na dito rabaw ni nadaga. Takas tadi unahan na di ba ibarat patay nga dito patsinda pa lang ni Ama Adan nagsuro ti Ama ket amin nga dawaton da may paay maitan kasta mo tatakabsa. Tagapo tada tayo ket nasilawan tayon. Nasilawan tayon tanamuan tayon iti Ama ken Ina. Nga ti Ama isugaron iti langit iti daga isu dayta ni Ina daga, nga isu dayta iti kadakkel iti panagayat tayo iti Dios. Tengga na langit nga na daga iti tayo daydayawon kakabsat. Nga isu mo dayta iti nagapuan iti Ama ken Ina tayo. Nga ni Ama Adan ken Ina Eva, Ama Ina nga dakada tayo. Nga isu dayta di kuno nga maparanyag iti silaw iti namnama. Nga isu dayta iti iyayat tayo, iti kapada tayo nga tao. Isu dayta di kuno tayo nga maidigos iti tunggal maysa nga tao. Dayta nga sursuro nga pagayatan ti Dios. Ket isu dayjay nga dahiti nga iti adalan haan nga pang sarili, pang intiro ti sangalubungan kakabsat. Haan nga pang pamilya, pang intiro ti sangalubungan, tada tayo garud iti namnama, iti tattao, namnama na tayo iti Dios. Ket dayta nga lawag, pamanekneg nga may sa iti Dios kabsat. Tanang nga kini Ama nga atang nga lawag isu dayta ti third eye tayo. Third eye, taapay, duwa nga mata, ata ti pa, may katlo nga mata tayo nga kuna ni Ama. Ata ti pamanagnag nga nanggami, nga ti pamanagnag nga may masa ti Diyos kada talawag. Ket apay nga laglagi pun tayo ti may masa nga Diyos, wino apay laglagi pun tayo ti may masa nga Diyos. Puwenta ti Diyos aday ti tunggal may nga tao. Nga sa sudayta iti nagkakabsatan tayo, nagpantay-pantayan tayo, ken nagmaymaysaan tayo kakabsat.
Ket ang kakabagyan tayo pa'y amen. Ang kakabagyan tayo amen. Taapay, when tanamon tayo nga ni ina daga, iso nang ina nga bagi tayo. Tanagapuan ti ama ken ina tayo. Iso dayta ni ina daga. Ket haan tayo nga lipatan ti kari ken sapata tayo. Ta iti kari tayo iso day ti bagi tayo. Nga agadal ken agtungpal iti pagayatan ti Dios. Iti sapata isu rupa. Ket no naalas ti aramid tayo, ta iti pakistoryaan tayo ket nahangamay parbeng isu dayayen nga mabain tayo isu takpan tayo ti gappa di rupa wenno nakadumog tayo tin tayo nakabasulat. Ket anya ti aramiden tayo tanhan tayo nga agbaso nga kuno ni Ama. Self control. Kontrolon tayo ti panagsao, pinagnerbiyos, panaguray kung panagtrabaho. Kat nun, anadan tayo, iti Diyos nga kada tayo, anadan na tayo mo. At dapat may nga kari tayo. Iti kari tayo, isubay kinaadda iti biyag tayo. Napaadda tayo, nakaadda ti biyag tayo, gapu iti Diyos. Haan tayo makapagsao, naawan iti Diyos. Haan tayo makapan, itin tayo papanan, naawan ti Diyos. Haan tayo makapagtrabaho, naawan ti Diyos. Haan tayo makapagpanunot, iti nasayat. Naawan iti Diyos, kada tayo. Haan tayo nga makapagkanta, naawan iti Diyos, yun ang makapagsao. Kat adda tayo garod kakabsat, gapo iti Diyos. Kat iti kinaadda tayo, da tayo garod ti agadal, kan agtungpal iti pagayatan ti Diyos, taday ta iti kari tayo. Iti kinaadda tayo, iti rabaw ni nadaga. Kat nagasat, dagijay, at tinalaan iti promise lang, nga nangagak kini Ama, nagtungtungpal ka nagaramid ti pagayatan na ta isudan to iti makabilog ti biyagal na nayon ket nagasat iti tinalad ti pamati na nga na oras ken tiyempo ti dadating na ta isudan to iti pudno nga anak ti Dios ket agkantakon para kada tayo amin.